drífum á þjálfaranum Ingvar. Nú að koma hérna. Gerir þetta á réttum stað. Ingvar Þór Guðjónsson þjálfari til hamingju. Kæra þakkir, kæra þakkir. Stoltur af stelpunum. Ég get eiginlega ekki lýst í hversu stoltur ég af þeim. Það var frábær liðsigur í dag. Það maður farin að, eða varst þú farin að halda kannski á köflum að það væri eitthvað gegn ykkur miðað við meiðslin að ja, snemma dettur Silvía sem náttúrulega algjör lykilmanneskja út síðan ja, fór, býtum við, hver var það, Dýrfinna meiddist og svo sýndist manni Þóra Kristín líka verið að fara. Já, það fór aðeins mig þá, þegar Þóra datt hérna niður en nei, sko, stelpurnar sem að koma inn og allar stelpurnar sem spila í kvöld, ég á ekki til orð, því lík framist að hjá þessum stelpum. Frábær byrjun, hvað náður þú spennustíginu réttu í liði fyrir leikinn? Já, greinilega. Það hérna fékk smá hjálp með það og hérna það ein móðirinn í hópnum sem ansi vel að sér í þessum fræðum, þannig að hérna við áttum gott spjall við þér fyrir í dag. Já. Er það hástökkvari? Það er hástökkvari. Grunaði það. Það býsna mikil reynsla þar að baki. Já og hérna hún hefur komið inn áður og hjálpað okkur og hérna með sama árangri svo það var alveg tilvalið að hói hann aftur. Er þetta ekki, já, annað ár í röð sem við takið hann titil? Við tókum hann ekki fyrra. Nei. Þá voru þessar stelpur allt saman yngra stelpur, en hérna við tókum hann titil í hitti fyrra. Já, alveg rétt. Það var í hitti fyrra. En þessi hópur, sérðu það að fara langt? Já, engin spurning. Það eru allar byrjað að ræfa með meistaraflokki og flestar eru farnar að fá mínútur. Þetta sé allar nema tvær af þessum hópi sem hafa fengið mínútur í meistaraflokki vetur. Svo hérna engin spurning, þetta er frábæra stelpur samheldnar og bara frábært að þjálfa þessar stelpur. Til hamingju með sigurinn.